Tuisun chana Pathien thu thawn thazang pek tlang ding i ka duh mi hi thuṭhennak lam hoiin ka sim ding i. Tu December thla hi Christmas boruak thla si, Christmas lam hoiin tla sim sela a duum zet i, chule sim ding awm tla mawi tla si, hmaikar sin Christmas lam a hoiin Thuthang Ṭha simnak kan nei tlang ding i, tuini chu Jesu Krist tokham thuṭhennak ti mi kha tuisun chana hin tawiten thazang lak tlangnak kan nei tlang ding si. I Pathien ṭawngkam siarna ka rak nei ding i, a hmaisa James bung 1-nak ta kha ka rak siar ding. James bung 1-nak. James bung 1 chang 12-nak ta kha, i khami kha ka rak siar ding. Kan hmu si le ka rak siar ding, hi tawk hi sin, nan Bible in rak zau sak ula. Hniksaknak a tuar ṭenṭotu chu mi thlawsuak a si. A tuar ṭenṭo ruanga nunnak lallukhum a cho ding. Chui lallukhum chu Bawipa in amah duhdawtu pawl hneni pe ding i a tiamkam mi a si. Hniksak a tuar ṭenṭotu chu mi thlawsuak a si. A tuar ṭenṭo ruanga nunnak lallukhum a cho ding. Chui lallukhum chu Bawipa in amah a duhdawtu pawl hneni a tiamkam mi, pe ding i a tiamkam mi a si. Chule kan rak siar hi ding i, Thuphuan bung 2-nak chang 10 ka rak siar ding, Thuphuan bung 2 chang 10. Na tuar ding mi thil pawl hi zienghman ṭi hlah. Ngaihnik hniksak nan si theinak dinga Diabol chu nan lak i mi hrek chu thawng a lo thla ching ding. Chun ni 10 sung harsatnak nan tuar ding. Thi tiang rinumin um aw, chule nunnak lallukhum ka lo pe ding. Thi tiang rinumin um aw, chule nunnak lallukhum ka lo pe ding. Bible cha kan rak siar hrih ding i, Rom bung 14 chang 10-nak ka rak siar ding. Rom bung 14 chang 10 kan rak siar tlang ding. Chuti a si le, ziengah so nanniin na unaupa thu na ṭhen? Asilole ziengah so na unaupa na nautat? Ziengahtile Krist i thuṭhennak tokham hmaiah kan zaten kan ding leh ding a si. Ziengahtile Bawipa in ka nun rori vekin ka hmaikaah khuk hmuahhmuah an bil ding i, Pathien hnenah lei hmuahhmuah an phuong aw ding a ti, tia ngan a si. Churuangah kan zaten mai thuhla cheu Pathien hnenah kan sim leh ding. Pathien hnenah kan zatein kan thuhla hmuahhmuah kan sim tlang leh ding. Korin kuat hnihnak bung 5 chang 10 ka siar ding. Korin kuat hnihnak bung 5 chang 10 ka rak siar ding. Ziengahtile kan zatein Krist thuṭhennak tokham hmaiah kan lang leh tengteng ding. Mi kipin an taksa ruangpum i an rak tuah mi, a sia siseh, a ṭha siseh, an tuah mi vekin an cho ding. Zozo khal an taksa, an nun sung i an tuah mi vek chek chiin thuṭhen an si leh ding. Pathien in a ṭawngkam kan siar mi kan zate hrangah tharin thlawsuahnak in pek sak seh. Hi tawkah thawhsalnak le thuṭhennak tiin tawiten vun sim ta ka duh i, Bible sungah hin kan zoh si le kan hmuh thei mi hi Daniel bung 12 chang 2-nakah kan zoh si le thawhsalnak phun hnih kan hmu i, chui thawhsalnak phun hnih chu nunnak i thawhsalnak le thihnak i thawhsalnak tiin kan hmu. Pathien a zumtu mi piangthar, chu lo si le zum hlan zumtu pawl hmuahhmuah hi an thawhsal tikah nunnak ah hosal thluh ding mi an si i, asinain hlan, a dan san i siin Pathien ngaihsak lo mi le Pathien zum lotu pawl hmuah hmuah, Pathien nautattu le Pathien zieng a sel lotu pawl hmuah hmuah chu anni khan an tho sal ding nan, zieng mi hranga an tho ding ti si le, thina, kumkhuo thina ki thleng dinga khan an zaten an tho sal thluh le ve ding. Churuanga mi hmuah hmuah hi thawhsalna phun hni hi kan zaten kan tawng thluh ding. Chu chu mi hrek chu nunnaka an tho sal ding i, mi hrek chu thina hell mei sung i tla dinga khan an tho sal le ve ding. Chu chu thina phun hni hi Daniel bung 12 chang 2-naka kan zau si le kan hmu thei ding. Tuinia u le nau kan zatein nang te khuitawk hmuna na tho sal ve ding? Nunnaka maw na tho sal ding, thihnaka na tho sal ding? Na insungsang, na duhdawt mi, na fale te pawl te thihnaka maw an tho sal ding, nunnaka ha an tho sal ve ding ti mi hi tuisun chana hi cha thianghlim hmangin kan zatein a thari kan ruah le sal dinga hin ka duh si. Chule Bible sung kan zau tikah hin thawhsalna ti mi hi kan hmu i, chui thawhsalna chu a pakhatnaka Jesu Krist thawhsalna thu kha kan hmu si. Chule a pahninaka kohran thawhsalna kan hmu i, chui kohran thawhsalna chu rapture tikah si ding i, Jesu Krist van ihsin mero tieng a rung thleng ding i, a rung ṭum ding i, chun zumtu a kohran mi le fate thisen a lei mi pawl, mi piangthar pawl kha lei ihsin kan taksa khal kha a vung tho ding i, mero-a Jesu Krist thawn kan tawng aw ding. Chu chu kohran thawhsalna a si. A pathumna chu kum 7 harsatna ki zumtu martar a tuar mi pawl, hmuah hmuah a thi mi pawl kha an tho sal ding. Chule zo an tho sal le ding ti si le, Adam san ihsin zumtu chu lo si le, Pathien i mi thianghlim pawl an zatein kha an tho sal ding i, OT san i zumtu pawl le kum 7 harsatna ki a thi mi zumtu pawl kha an tho sal thluh ding i, kum 1000 ukna sunga khan an zatein an lut ding. Chu chu thawhsalna a pathumna a si. Thawhsalna a palina chu zum lotu pawl hmuah hmuah thawhsalna a si ding i, Adam san ihsin, maw, Adam san ihsin kum 1000 ukna tieng, chumi i zum lotu a thi mi pawl hmuah hmuah kha an zatein an tho sal ding i, tohkham var thuṭhenna, Jesu Krist thuṭhenna hmaika khan an zatein an ding thluh ding i, chumi chu an zatein zieng thuṭhen an si ding ti si le, lake of fire, kumkhuo thina ti mi, maw, kumkhuo thina ti mi hell mei sung i tla dinga khan an zatein thuṭhen an si ding ti kha hi tawk hmuna thawhsalna pawl hmuah hmuah kan zau tikah hin, Bible kan zau tikah kan hmu thei mi phun li thawhsalna um si. Thusuhna a um thei mi chu ieng si ti si le, Lazarus pawl te an rak tho si si, chun Jesu Krist mithi pawl tla kha a kai tho si si, chun thuthlung hlun khala si se, OT san khala si se, Elijah pawl tla in mithi tla an kai tho si si. Chumi te zieng ruanga so thawhsalna hi tawk hmun i, Bible sung i thawhsalna phun li zieng ruanga so an tel lo tiin tla thusuhna a um thei mi si. Chumi chu hi ti hin a si. Zieng ruanga hi tawka thawhsalna ka hin anni an tel lo ti si le, anni thawhsalna chu thi le sal dinga khan an tho sal a si. A san hi tawk i thawhsalna chu Jesu Krist thawhsalna si se, zumtu a thi mi pawl thawhsalna si se, chule kum 1000 ukna ki lut ding mi, kum 7 harsatna ki mi thianghlim pawl thawhsalna le mi thianghlim pawl, thuthlung hlun i mi thianghlim pawl thawhsalna si se. Chui tlun tohkham var thuṭhenna ki a tho sal ding mi zum lotu pawl hmuah hmuah thawhsalna chu thi le sal dingin an tho sal nawn lo. Kumkhuoi nung ring ring dinga an tho sal a si. Churuanga chumi kha an danglamna si. Kumkhuoi tho sal, kumkhuoi thi thei nawn lo i thawhsalna le thi le sal ding i thawhsalna tiin a um. Churuanga khan kan thinlung sunga khan kha kha kan rak buoi lona dinga khan vun sim ta ka duh. Zumtu kan zatein kan tho sal ding i, chumi tikah chun zieng a rung thleng ding ti si le, thuṭhenna a rung thleng ding si. Zumtu khal, zum lotu khal kan zatein kan tho sal thluh ding. A hmaisai ka sim vekin nunna ki a tho saltu ding an um ding i, thina hell a tla ding i tho saltu an um ding. Asinain Hi mi thawsalna phun hni hi a thosaltu kan zate hin thuṭhenna kan tawng thlu ding si. Tuinia kan ruot ding mi chu, kei hi te khui tawk hmuna han thuṭhen ding hi ka thawsal ve ding. Ka insung sang, ka nupi, ka fanau, ka nu le ka pa, ka u le ka nau pawl hi te khui tawk hmun hi thuṭhen dinga ha an thawsal ve ding ti hi tuisun sana napi kan ruot tlang dinga hin ka duh si. Hi tawka thuṭhenna pawl kan vun zo si le, thu thum kan hmu i. A pakhatnaka chun Jesu Krist thuṭhenna ti mi, Bema Seat Judgment. Jesu Krist van ihsin mero tieng a ra ding i, kohran a si mi mi piangthar pawl chu leilung tlun ihsin Jesu Krist in neitu, mo neitu kan nih, mo pawlin Jesu Krist kan tawng ding i. Chu hi kan tawng nawk tikha chun Jesu Krist in thuṭhenna in nei ding. Chu hi thuṭhenna chu zieng mi thuṭhenna ti si le, sual man thina thuṭhenna si nawn lovin, kan leilung tlun kan dam sung i kan tuah mi a sia a ṭha hmuahhmuah a zate thuṭhenna kha a si ding. Chu chu reward a si i. Churuanga kan ṭuan man thuṭhenna pawl hmuahhmuah kha a si thlu ding a si. Chule a pahnina thuṭhenna chu tu le me thuṭhenna a si. Tu le me thuṭhenna chu Jesu Krist voi hni a ratna chan si ding i. Kum sari harsatna a chem zawnga Jesu Krist mero ihsin a rung ṭum ding i, chu mi tikha leilung tlun i a nung dam mi pawl hmuahhmuah kha Jesu Krist in thu a ṭhen ding. Chu chu tu le me thuṭhenna ti si i. Me pawl chu hell-a thlak an si ding i, tu pawl chu kum 1000 ukna ki lut dinga khan Jesu Krist in thu a ṭhen hai ding si. Churuanga kum sari harsatna ki a nung dam mi pawl hmuahhmuah kha tu pawl an si si le kum 1000 uknaka khan lut dinga khan thuṭhen an si ding. Kannih te khui tawka ha, zieng mi a ha kan din ve ding? Tu a maw kan din deu ding maw, me a ha kan din deu ke? Khui tawk i din ha kan duh deu? Tu a kan duh deu kau ding ka zum ti. Zieng ti le kum 1000 ukna sung i lut ding chu. Aw, kannih chu kohran kan si a si le, mi piangthar kan si si le, khai voi, Jesu Krist voi hni a ra salna thuṭhennaka khan, tu le me thuṭhennaka khan kan tel lo ding si. Kannih kohran pawl chu tu le me thuṭhenna hlan, kum sari harsatna hlan, rapture khan kan zaten kannih chu kan rak tel thlu zo ding si. Kan rak tho thlu zo ding. Maw, churuanga zumtu mi piangthar pawl, kohran pawl chu vana thuṭhenna kan rak tawng zo ding. Tu le me thuṭhennaka khan kan tawng lo ding a si ti mi kha hi tawka kan thei dinga hin ka duh. Chule, tokham rang thuṭhenna a si, kan sim zo vekin, kum 1000 ukna a chem hnua khan thuṭhenna a um ding i. Chu mi tikha chun Adam san ihsin zumlotu pawl hmuahhmuah kha an zatein an tho sal thlu ding i. Jesu Krist tokham var thuṭhennaka khan thuṭhen an si ding i. Anni khal lei hmuahhmuah, khuk hmuahhmuahin, an khukin Jesu Krist hmaika an khuk an bil thlu ding i. An lei hmuahhmuahin Jesu Krist chu Bawipa a si tiin, rundamtu a si, Pathien Fapa a si tiin, an phuong ding nan, asinain an zaten kumkhuo thina, thi hnina ti mi, lake of fire, meilipia khan an zaten kumkhuoin kumkhuoin tuarna hmuna khan an thleng thlu ding si. Churuanga thuṭhenna ti mi hi phun thumin a tlangpi thuin kan hmu thei si. Tuinia hin pakhat te vun bet ka duh mi chu ieng si ti si le, zumtu pawl tui kan dam lai chana hin Pathien thuṭhenna ti mi. Maw, Pathien thuṭhenna ti mi, thuṭhenna ti mi ṭawngfang si lovin, Pathienin nun simna ti mi hi kan tawng thei si. Chu vek ruol ruolin Pathienin nun simna kan tawn ruol ruolin Pathienin lawmna ti mi kha kan tawng thei tho tho si. Ṭawng dang kan sim si le, Pathien thlawsuo kha kan cho thei tho tho. Tuisun chana kan tuah mi thil ṭha lo kan tuah a si le, zumtu mi piangthar kan si, thil ṭha lo kan tuah a si a chun, Pathienin nun simna kan tawng ding i, Pathienin warning in pe ding i, kan duh chuong lo, kan lung kan hakter a si le, kan taksa tla natna tla a thlengter thei. Chun zatlakna, harsatna a phun phun tla, Kan bul pakin kan insung sangin kan tong thei. Churuangah Pathienin nun simnak ti mi hi tuoi chan khala hin kan zaten kan tong thluh thei si. Mi piangthar kan zaten. Zieng a ti le a fa duot pawl chu, a fa tak a simi pawl chu, Pathien induhdawttu kan Pa in nun a sim theu a si. Pathien nun simnak tong lotu chu fa tak an si lo mi pawl. Churuang kanni chu Pathien fa tak kan si. Zieng a ti le a Fapa Jesu Krist thawngin amai fa tak kan si ruanga Pathien duh lo zawng hi kan nung hi kan changvai pang a si chun Pathienin nun simnak kan tong teng teng ding. Pathien duh lo zawngin kan nung hi kan tlangleng ko, asinain Pathienin nun simnak kan tong lo a si chun kan piangthar tak tak lo tinak si. Chuvekin Pathien i duhnak vekte a nung rerotu, Pathien duhnak a hawl ṭin ṭo hi, Bawipa i duhnak a si a si a chun ti hi, Pathien duhnak a tuah rerotu, a zuam rerotu pawl chu leilung tlun an dam sung khala Pathienin thluasuahnak a pe si. Hmuingilnak khal Pathienin a pe si. Chu chu kan nunnak khala i kan theih dingah hin a thupi zet mi a si. I hi thuṭhennak ah hin, Upa Sunday School ah hin mal lai kan zo hi, ka vun sim tam nawn lo ding hi. Hi tawkah hin ka vun sim duh mi chu zumtu pawl thuṭhennak a si. Chu chu Bema Seat thuṭhennak. Maw, Jesu Krist tokham thuṭhennak a si. Tokham var a si lo maw. Jesu Krist tokham thuṭhennak ti mi Bema Seat Judgment hi Jesu Krist in zumtu kohran pawl hmuahhmuah kha a Fapa Jesu Krist thisen hi a lei mi kan zate khan kan zaten thuṭhen kan si ding. Chu hi thuṭhen chu kan sim zo vekin suol man thihnak thuṭhen si lovin kan dam sung hi kan tuah mi a zate thuṭhennak a si, chu chu lawmman a si. Thil ṭha lo kan tuah si le kan tuah vekin Jesu Krist hmaika ah thuṭhen kan si ding hi. Pathien hna thianghlim te ding te kan tuah hi, amah ṭihzahnak thawi, amah sunlawinak thawi kan tuah mi pawl hmuahhmuah chu Jesu Krist in lawmman, reward ti mi hi in pe ding a si. Chumi thuṭhennak si. Chumi thuṭhennak ah hin thu nga in thu in ṭhen ding hi. Chu hi thu nga thu in ṭhen ding mi ah tuisun chan ah hin thu khat te hi vun sim ka duh si. Kan zaten thazang kan lak tlang ding hi ka duh mi si. Thu nga laka kan zate kan theih tlang ding mi ah chun a pakhatnak ah chun zieng si ti si le a siat thei lo mi lallukhum ti mi si. A pahnihnak ah chun lungawinak lallukhum a si. Chun a pathumnak ah chun nunnak lallukhum a si. Bible ca tuisun chan hi kan siar ding, kan siar mi le kan sim ding mi nunnak lallukhum ti mi kha si. A palinak ah chun dingfelnak lallukhum a si. A panganak ah chun sunlawinak lallukhum a si. Himi lallukhum lawmman panga hi Jesu Krist tokham thuṭhennak Bema Seat Judgment chumi hmaika hi kan din tikah chun Jesu Krist in lawmman panga hi in pe ding si. Tuisun chan ah hi lawmman panga Jesu Krist in pek ding mi ah hin nang le kei te hi lawmman panga lakah hin pakhat te tal a ngah theitu kan si kei maw? Maw a panga hi a ngah theitu ha kan si ding ti mi hi kan nunnak ah ruat in kan zate kanmah le kanmah kan check awk fel ding ah hin tuisun chan ah ka duh mi si. Chumi lakah tuisun chan ah kan zoh ding mi chu zieng si ti si le nunnak lallukhum ti mi si. Lallukhum panga lakah, lawmman panga lakah lallukhum, nunnak lallukhum ti mi hi tuisun chan ah kan zoh tlang ding. Kha James sunga khan kan zoh hi kan hmuh thei mi chu zieng kan hmu thei ti si le harsatnak a ti maw? Thlemnak le hniksaknak a pahtlangtu pawl chu nunnak lallukhum ka pe ding a si, a ti. Himi ah te ah hin thu hni te kan hmu hi. Chu hi thu hni te kan hmuh mi chu zieng a si ti si le thlemnak ti mi kan hmu. Chu hi thlemnak chu khui tawk hmun i si a ra mi, zo hnen i si a ra mi ti si le Satan hnen i si a ra mi thlemnak si. Chu hi thlemnak chu Satan hnen i sin a ra. Chule hniksaknak chu khui tawkin a ra ti si le Pathien hnen i si a ra mi hniksaknak si. Chu hi Pathien hnen i si a ra mi hniksaknak le Satan nen ni si a ra mi thlemna. Chu mi a pah tlangtu pawl chu nunnak lallukhum ka pe ding a si, tia hi tawk hmuna khan kan hmu si. Kan nunnak ah hin thu hni hi a um ring ring. Duhril ding pahni hi kanmah hin a um ring ring. Chui duhril ding pahni chu a sia a ṭha. Ṭawng dang sim si le, thlemnak le hniksaknak ti mi hi kan nunnak ah a thleng ring ring si. Thlemnak ti mi chu ziang vek a si ti si le, tahthimnak ah. Maw, tahthimnak men ah. Khawm dingin kan ra, khawm ding. Tuini hi Bawipa ni a si tiin kan thei. Bawipa ka biak a ṭul, Bawipa ka thangṭhat a ṭul tiin kan thei. Asinain, thlemnak chu vek a rung thlen tikah chun, khawm aw lo dingin, iang kha lo le tuini te lawng si si, hmaikar i sin a khawm leh ding, tiin, a khawm lo ding zawngin, a tuah lo ding zawngin, a ṭuan lo ding zawngin, a pelhsawlh ding zawngin, mawi zet le ṭha zet, nuam zet vek thil kha kan hmaika a rung thleng ding. Chu chu zawi hnen i si a ra mi ti si le, Pathian hnen i si a ra mi si loin, Satan hnen i si a ra mi thlemnak si. Jesu Krist ni 40 le zan 40 rawl a ulh tikah, a chak zet mi, a taksai a ṭul zet mi sang hmangin Satan in Jesu Krist kha a ra thlem si. Jesu Krist pai duhnak a tuah dingah khan, a tuah rero laiah khan, pai duhnak pelhsawlh dingah khan Satan in a ra thlem si. Chu chu Satan in a rung thlem tikah a hrangah khan siatnak a si maw? A si lamlam lo. Jesu Krist pumpuarnak si, a nawmnak si. Asinain chu chu Satan hnen i si a ra mi thlemnak a si. Pai duhnak tuah suaknak hna khalin maw, Jesu Krist a rak hnawl ring ring mi chu amai duhnak tlansan, Satan i duhnak tlansan kha Jesu Krist in a duh mi le a hrial mi si. Tuisun caan ah hin Pathian hna kan ṭuan tik khalah siseh, kan khawm awk tik khalah siseh, ziangkim kan tuahnak ah hin Bawipa i duhnak a si maw ti mi number one, Pathian fate taktak kan si a si ahcun, chu mi kha kan ruat tlang ding i, Bawipa i duhnak kan tuah lai fangah hin Satan in thlemnak a run lutter ding i, in run thlem ding i, a nuam zawngin kan hrang i a ṭha vek i lang vek si in Satan in thlemnak kan parah a run thlenter ding i, chu mi tikah thlarau fimnak a neitu kan si a si ahcun, aw, hi mi chu Satan hnen i si a ra mi si ti kha kan thei ding i, Jesu Krist Satan thlemnak a rak do let vekin Pathian ṭawngkam a thu hmang i Jesu Krist in pai duhnak a tuah lai a rak do let vek khan nang le kei khalin maw, chui Satan i thlemnak chu kan rak do let ding, kan tlansan ding si. Hi mi hi a thupi ngai ngai, hi mi a thupi ngai ngai. Kan Christian nun hi a thupi bik mi si. Kohran tampi le zumtu tampi ah hin kan tlaksam bik mi chu hi mi si. Hmun tinkim ah hin ruat rero hnik ula, Pathian duhnak thupitnak ai chun kanmai duhnak, kanmai nawmnak, kan thinlung nawmnak le kan taksa hiarnak, diremtirnak ah hin kan nunnak hi voi tampi ah kan hmang ṭheu si. Chu mi chu khui tawk i si a ra mi saw si, Satan thlemnak i si a ra mi si. Chu si le hi tawka a sau lonak ding hrangah hniksaknak te Pathian hnen i si a ra mi si. Tahthimnak ah kan zoh si le, Pathian in Abraham kha a hniksak si. Keimai ṭawngkam ah hin a um maw um lo ha, keima i duh taktak maw taktak lo ha, keima hi i zum taktak maw, keima hin mi rinum taktak si maw ti kha Pathian in Abraham kha a hniksak i, na fapa Isaac na neih sun kha i pe aw. Hi kan zumnak hniksaknak chu a nuam lam zawng a si lo. A hak, a har lam zawng si. Tuar har lam zawng si. Daniel le a rualpi pawl khal kha Pathian in an zumnak kha a hniksak ve si. Nebuchadnezzar in sala an zaten Israel mipi pawl khal kha a kai thlu i, an zaten sal dinhmuna an ding thlu. Asinain, Bawipa mi rinum pawl chu harsatnak an tuar khal si le, Pathian kamsuak thu khan an ding ten ten. Harsatna an tuor maw ti sien an tuor ka ve. Asinain, chu i harsatna an tuor mi chu, Bawipa'n a duh a si a chun in run suok thei, in run suok lo khal si le, milem hmaika kan kun chuong lo ding ti mi kha. An zumna kha Pathienin a hniksak si. Khui tawk hmuna a hniksak, sal dinhmun an dinna kha khan a hniksak si. Aw. A va ropui lawmum ve. Tuisun chana hin, Bawipa nangma i duhna ka si a chun, hi harsatna khal hi ka pah tlang ding a si. Ka hmai a rawng mi khal hi ka pah suok ding a si tiin. Maw, kan ti a si a chun, Pathien i thlawsuokna, Pathien i umpitna, Pathien i lamhruoina thar kha, kan nunna kha khan a thleng teng teng ding a si. Jesu Krist khal thlem a si, Pathien thu vek te um tikah, rilrawngin a um ring ring chuong lo. Pathienin a vanchung mi a thlai, a vanchung mi pawlin rawl an pe si. Pathien i hniksakna kan pah tlang a si a chun, maw, Pathien a zumna nghet khauh kan nei si a chun, kan tum ta mi, kan tul mi pawl khal kha Pathien a zaten in phi sin sak thlu ding. Churuanga khui mi saw kan thupi sawn ding. Bawipa i bawmna maw kan duh sawn, maw Satan i thlemna tuah suok mi saw kan duh sawn. Duh hril ding pahni kan nunna kha um ring ring si. Bawipa i bawmna kan duh si a chun Pathien i hniksakna kha kan zaten kan pal tlang a tul si. Chu si le Pathienin in bawm tikah hi tawka kan hmu mi chu ieng si ti si le, nunna lallukhum ka pe ding a si. Pathien thu ruong i kan tuorna pawl muahmuah. Pathien thu ruong i kan taksa, kan tisa nawmna pawl muahmuah. Leilung tlun kan tlansan mi pawl muahmuah hi a lak a si lo. Bawipa i hnen kan thlen tikah kan lawmman an si thlu si. Hallelujah. Zumtu kan zaten chu mi chu kan ruahsan bik kei u. Kan thupitir bik kei u. Mi laksawng lawmman an la ngah rero lai ra za rak beng rero tu kan si a si a chun a ningzahthlak ding hau kho. Koi ko ti nei lo. Ta kan si pang a si a chun a ningzahthlak zet ding. Thuṭhenna hi tui kan sim vekin a hlawmpiin panga um. Chu mi lo dang pawl muahmuah tlai thuṭhenna a um si. Churuanga hin kan zate hin kan ruot tlang dinga hin i thazang ka lo pe duh si. Mathai bung 8 chang 23 ihsin 27-na kan zoh tikah kan hmuh thei mi chu Jesu Krist le a dungthluntu pawl lawng sunga an fe. Lawng sunga an um rero laia khan thlisia ruahsia a rung hrang i, a rung thleng i. Ti let ti tho maw, ti let ti suar kha a rung tho lui lo. Chu mi tikah hin Jesu Krist le a dungthluntu pawl chu mangbang vansangin an um. Asinain Jesu Krist in chu mi pawl muahmuah khai ti let le ti saur but bo rero. Thlisia a hrang vut vo mi pawl muahmuah kha Jesu Krist in a zaten a dam, a daitir thlu si. Sam number 107 chang 23 ihsin chang 30-na tiang khala kan zoh si le kan hmu thei tho tho. Tuisun chana hin kan zate thazang lak ding ka duh mi chu thlemna, hniksakna pawl muahmuah a pah tlang theitu pawl chu Jesu Krist in nunna lallukhum in pe thlu ding si. Tuisun chana hin kan man maw? Chu i nunna lallukhum chotu ding nangma le keima kan si maw? Ti mi hi kan nunna kha hin napin kan ruot tlang dinga ka duh. Mathai bung 8 chang 23 ihsin 27-na ki kan vun zoh si le kan hmuh thei mi chu ieng si ti si le. Tilipi para, thlipi kha tilipi para an um laia khan a rung hrang a ti. Chule tisuar khal kha an lawng khuh ding tiangin, pil ding tiangin kha, tilet tisuar khal kha a rung tho lui lo. Asinain chu laia chun Jesu Krist chu a itthat men a ti. Hi mi te a hin kan zate in kan ruot tlang ding mi ka duh mi chu ieng si ti si le. Zumtu Pathien fate kan si kan ti ko nan. Bawipa Jesu Krist in umpi a si tin kan ti ko nan. Kan para thil a rung thleng mi hi kan zoh si le. Kanma innentu pil chuah chau ding i maw. tho thei nawn lo ding tieng khawm hi, mangbang vansang ai hram dur deu hi um ding tieng khalin kan para khan a rung thleng si. Lawng sunga khan Jesu Krist um maw? A um e. Dungthluntu Paul hnena khan Jesu Krist kha um maw? A um ko. Asnan, amai hnena Jesu Krist kha an hnena um ko nan, Jesu Krist in thlisia a hrantir tho tho hi. Tilet tisuar kha a thotir tho tho hi. Dungthluntu Paul kha ai hramin a umtir tho tho si. Zumtu pawl kan zatein Pathien fate kan si ko, Immanuel Pathien kan hnena um ko. Jesu Krist in san chem tieng ka lo umpi ding in ti ko nan, asnan kan ton mi hi kan zau tikah a nuam ring ring lo si. A hadam ring ring lo si. Kan lamzin khal hi a tluong chuong lo si. Harnak a phunphun, tuarnak a phunphun kan para a rung thleng tho tho. Chu chi le, Pathien in umpi lo maw si, in umpi ko. Chumi chana ziang so a tul ti si le, dungthluntu Paul in ziang an ti ti si le, Bawipa in bawm aw, tiin Jesu Krist kha an ṭhang thiam si. Jesu Krist sawmna kha an thiam si. Churuanga Pathien fate kan si a si chun kan para thil harsa, thlemnak, hniksaknak kan para a rung thleng ding. Asnan a thupi chu ziang ha si ti le, Bawipa sawm kha si. Bawipa hnena thlacham kha si. Bawipa in bawm aw, in run aw, kan thi nga ngai ding. Dai sunga kan pil nga ngai ding a si ti. Bawipa sawm thiam kha a thupi nga ngai. Harsatna kan tong ko nan, asnan a, ka tong chu ka tong ta cheng cheng ti. Maw. Pathien sawmna thiam lo kan nung vivo se chun, kan zatein kan siatral thlu ding si. Kan insungsang khal siatral ding hi, kanma khal kan siatral ding hi. Pathien kutchak, a thiltitheina, authority kha kan nunnaka a thleng dah lo ding. Churuanga Jesu Krist chun an tuar a dungthluntu pawl a siang nan, an tuar lan ding kha, maw, Jesu Krist in a siang lo si. Jesu Krist in a bawm a si. Ziang ruanga a bawm? Jesu Krist ṭhang an thiam ruanga si. Jesu Krist hnena bawmnak dil an thiam ruanga Jesu Krist in an tuar lan kha a sian lonak si. Chule a hnuoia kan vun zau a si le kan hmu thei mi chu Jesu Krist in ziang tin a ti ti si le, nan zumnak a va mal lo mam ve. Pathien in kan para thil a rung thlentir mi hi harsatnak hlir si. A rung thlentirnak san chu ziang ruanga si ti si le, kan zumnak, Pathien kan zumnak kha ziang vek a si ti kha in hniksaknak ruanga si. Pathien in kan zumnak hi in hniksak. Chu kan zumnak in hniksak mi chu kan pah tlang suok thei si le, kan hranga nunnak lallukhum a um si. Jesu Krist ama rori in in tiemlamsak mi, in tiemkam mi nunnak lallukhum a um si. Na ziang a ti, nan zumnak a va mal lo mam ve ti. Kan zumnak a mal chun ziang ti na khan, nan zumnak a va mal, zumnak mal pawl zianga so nan ṭi a ti. A sim duh mi ziang si, kan zumnak a mal a chun ṭi phannak hlirin kan khat chu. Donharnak hlirin kan nunnak hi a khat chu. A chu ti lo pang ke maw, a kha ti lo pang ke maw tiin maw. Donharnak, ṭi phannak hlirin kan nunnak hi a khat si. Zianga kan zumnak a mal ti langtertu kha si. Churuangin Pathien zumnak hi a nghet khauhtu pawl chu ṭi phannak lak i siin Jesu Krist in a run suok ring si. An nunnaka ralṭhatnak hi an nei ring ring si. Chutikah Jesu Krist in tipi kha ziang si. Tipi le thli pawl kha a kawk a ti. A kawk tikah chun ziang si. Thli le tiso pawl maw, tilet tisuar pawl hmuhmuh kha an zatein an dai ṭhep ṭhep thlu si. Himi Mathai bung 8-nak khin a sim mi, a tumtah mi hi ziang si ti si le, a pakhatnaka chun Jesu Krist chu sersiam mi pawl hmuahhmuah para thuneitu a si ti mi kha a langtir. A pahninaka chun Pathien fale pawl, a dungthluntu pawl, zumtu pawl hi kan zumnak hi ziang vek a si ti Pathien i hniksaknak a si. Himi Mathai bung 8-nak hi kan zoh si le kan hmu thei. Chutikah maw, thli a dai thlu, Ti let, ti suar pawl khal kha a zate a dai thlu ti kha. Dungthluntu pawl an mangbang ei ziang an ti. A va mak lawm am ve. Hi pa hi ziang vek minung saw a si. Thlisia le ruosia pawl, ti let tho pawlin a thu an ngai hi. Hi pa hi ziang vek minung saw a si tiin. Dungthluntu pawlin Jesu Krist thuhla a thil tuah mi. Pathienin Jesu Krist hi huham. Ti let ti sual par hi a tuah mi para khan an mangbang si. Chu tikah Jesu Krist an tlansan maw, tlansan lam lam lo. Jesu Krist an nai deu deu, an nai deu deu si. Unau tuisun chana hin. Hniksaknak, thlemnak, tuarnak a phunphun kan par a thleng mi hi. Pathienin in phisin sak tikah hin. Pathien hlatnaka, Pathien nghilhnaka khan kan hmang lo kei u. Voi tampi a chun Pathien chawisannak, Pathien lamhruoinak kan cho a si le. Pathien kha kan theinghil theu hi. A hneni lungawi thusim tla kan theinghil theu hi. Maw, kan mai tisa duhnaka khan kan nunnaka kan hmang pei vivo theu. Chumi si sawn lovin, in rundamtu, in hruoitu, in thlawsuotu Pathien a si tiin ama nei sinsinnaka khan kan hman ding hi a thupi ngai ngai si ti hi. Tuisun chana Pathien thu thawn thazang ka lo pe duh si. U le nau tuisun chana hin kan zatein mi hmuahhmuah hi kan thosal thlu le ding. Thina ki a thosal an um vekin, nunna ki a thosal an um ve ding. Khuitawk hmuna nang le kei te kan thosal ding ti kan ruot tlang ding hi. Mi hmuahhmuah kan thosal ding ruanga Jesu Krist thuṭhenna kan zatein kan tawng thlu ding si. Chu thuṭhennaka te khuitawk hmuna ha thuṭhen kan si ding. Zumlotu pawl hmuahhmuah hneni thuṭhentu, thuṭhenna tawng ding hi thotu kan si panga si chun a poi zet ding. Jesu Krist thuṭhenna kan zatein zumtu mi piangthar hmuahhmuah chu kan tawng ding hi lawmman phun nga in tuahsak si. Chu lawmman phun nga chu nangma le keima hi kan cho thei mi. Pathien fa le pawl mi piangthar nangma le keima hi kan cho thei mi lawmman an si thlu si. Chumi laka tuisun chana nunnak lallukhum ti mi hi tuisun chana kan zatein kan cho thei mi si. Chu nunnak lallukhum a chotu ding pawl chu zo vek pawl chu kan si ti si a chun Satan i thlemnak a rak do nehtu. Pathien in hniksaknak kan zumnak hi ziang vek ha si ti. In hniksaknak ding tei zumnak hi a rak ding hi. Chu harsatna kan hmai um mi a rak pahsuaktu kan si a chun Pathienin kan hranga nunnak lallukhum in tuahsak si. Chu chu kan hranga a si ti hi tuisun chana kan zatei kan thei tlang dinga ka duh. Ziang vek a si khal si le Bible chai kan rak siar le kan hmu vekin. Jem bung 1-na, chang 2, chang 3, chang 2 sin, chang 3, chang 6, chang 8 tiang kan vun zo si le, hniksaknak kan zatein kan tuar thlu ding. Pathienin hniksaknak kan zatein kan tuar thlu ding. Chu chu kan hrang hi lallukhum kan chona ding hranga si. Asinain, chang 13 i sin chang 15-na kan siar si le, thlemnak a ra si. Chu thlemnak chu ziang mi siin, Pathien kan biak laia leilung tlun i sin, tak tisa chak hiarnak i sin a ra thleng mi si. Chu tisa chak hiarnak kan tuah si chun, kan hranga lallukhum kha kan cho theinak ding lamzin si. Ruanga thlemnak a nehtu kan si. Pathien i kan zumnak in hniksaknak theithiam i zumnak i ke a kartu kan si. Kan zatein Jesu Krist in tiamkam mi nunnak lallukhum a chotu Pathien fale kan si cheu theinak dinga Pathienin kan zate hranga thu thlawsuonak in peksak hram se.